Tapi kini kan, ari rayo, ari apo rayo? Nah, iyo tu lah. Lasa tu lah. Baa tu lah. Nah, rayo sajo dak kali tu, yo. Satu tu paso lah tu, yo. Ado manaruah urang dalam paso lah, baa lah. Nan dak taruah dah, ado taruah, ado dah. Bak kasa lah deh. Kok kasa mau deh. Akhirnyo dak kasa lah. Wah, tu. Dia nak kena ketek-ketek lah. Paling indak lai jalan nak. Dia nak wajib. Dia nak wajib paso dia lah. Dam. Dia dengan dia ada paso dia. Nak wajib. Tanyo kan tu guru awak kan. Tarik wajib paso. Islam, lengkapi aja suruah paso lai. Dihormati jo dah, dihormati. Baliak, lah gadang nyo. Kalau anak dia, dia lah paso jadi nanti, tanah-tanah lah, tanah dia lah, gadang. Ah, tu barakah. Yo barakah, urang-urang barakah, gitu lah paso. Jadi, kalau urang-urang dak puaso, caliak jan lu. Mantang-mantang kalau lah gadang, jan lu keceknyo dak puaso, jan disalahan, tahu lah. Nyo dak ciek tu, sasarean. Nyo lah gadang dak puaso, jan disalahan, sasarean dak ciek gadang, sasarean. Aka tu satu lah. Nah, kau dah mau dalam hadis ni. Jadi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma antas salam wa minkas salam. Wa ilaika ya'udus salam, fa hayyina ya Allah ya Rabbana bis salam, wa adkhilnal jannata daras salam. Ya Allah, Engkaulah As-Salam. Minkas salam, dari-Mulah datangnya keselamatan itu, kepada-Mulah kembalinya salam itu. Hidupkan kami dengan selamat dan masukkan kami ke dalam surga Darussalam. Amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana wa abina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Mukarram, guru-guru kita yang hadir bersama kita pada malam hari ini, Kito doakan guru-guru awak manjadi alim nan sampurno, ilmu diberikan yang diridhoi Allah, diizinkan Allah selalu untuk mentransfer ilmu kapado awak, sahinggo kito pun alim. Dengan kealiman itu ketemu dengan Zat yang memiliki ilmu yang sabana alim, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga guru-guru awak diridai Allah, diberkahi Allah, kemudian dibimbing Allah. Dan kito yang manuruikan baliau pun basamo jo baliau di dunia, basamo lo nanti di sarugo jo Nabi awak. Amin, ya Rabbal. Seluruh ibu bapak yang hadir, ndak disabuik namo, tak dihimbauan gala, malam kini, kalimat penghormatan yang jauh lebih mulia, kaum muslimin, kaum muslimat, mukminin, mukminat yang hadir malam ini yang dirahmati Allah. Kalau dicaliak dipandang rupo, disilau dipandang roman, mangaku indak mangaku awak, jujur atau paduto awak, nan jaleh iyolah leno awak kalau bacaliak. Kalau lai namuah se awak jujur, kini lah leno ande je, iyo, pasti tu jawab. Kayo nah. Jujur tu jujur, iyo lah leno awak. Dulu tak ado kan? Karano dek nan mudo, iyo lah leno, leno tambah. Tapi dek pikia ko leno kan tadi mungkin dek durian kan. Dek muni durian. Iyo awak lah diuni durian, awak kiro dek tupai nyo giriak lah kadang-kadang, yo ndak? Cuma lapeh duo kan lai. Baiak, Bapak jamaah, untuak maisi wakatu sejenak, dan sabalum mangisi permintaan daripado pambawa acara muhadharah, baliau ko, awak tanang-tanang jiwa dulu, yo nak. Mungkin kadang-kadang dek ari lah rayo. Dobilih rayo, yo, sorak heboh. Heboh tu, Bi. Baru se rayo, ayo tu basorak tu, Bi. Basorak gadang, yo. Baa basorak ni, rayo? Lapeh. Baa basorak, eh? Lapeh. Batanyolah anak buah, pasukannyo batanyo, "Ma asabaka ya sayyidana?" Ah, baa basorak, Pak? Nan kecek anak buah Nabi setan-setan, kan? Setan, tuntuang suluah, ya, kan? Siampa, sado-sado. Tu batanyo mano? Ka siampa, ya. Ado jo awak punyo siampa, ya, kan? Buang nan elok siampa, ya. Punyo antu. Jadi kan banyak awak punyo antu, kan. Soalnyo lapeh-lapeh lain pun tak punyo awak, entah. Oh, orangnya. Ah, basorak sadonyo. Katiko komandannyo iblis itu basorak ari rayo, kan, ah, nan lain-lain ko kumuah, tu bilih lah basorak, kan. Pernah mandanga sorak bilih? Pernah lah? Ka mandanga, Pak? Bakumpualah sagalo anggota. Mako pakai sadonyo. Ado apo? Apo sorak, Pak? Onde galak gadang. Lah, Syekh. Ndak ado tu lah. Tapi kini kan, ari rayo, ari apo rayo? Nah, iyo tu lah. Lasa tu lah. Baa tu lah. Nah, rayo sajo dak kali tu, ya. Dak ado paso dah, ya. Ado manaruah urang dalam paso dalam bahasa lah. Dan dak taruah dah, ado taruah, ado dah. Bak kasa dah. Kok kasa mau deh. Akhirnya dak kasa dah. Kok ado. Dia nak kena ketek-ketek nak. Main dak lai jalan nak. Kena wajib. Dia nak wajib paso dia nak dam. Ngenek-ngenek biaso paso dia. Tanyo kan tu guru awak kan. Tarik wajib paso. Islam, tapi aja suruh paso lai. Ini dihormati, yo dah, dihormati. Baliak, lah gadang nyo. Kalau anak dia, dia lah, so jadi nanti, tanah-tanah lah, anak dia lah, gelar. Ah, tu barakah. Yo barakah, urang-urang barakah, gitu lah, paso. Jadi, kalau urang-urang dak paso, caliak je lu. Mantang-mantang kalau gadang, jan keceknyo dak paso, jan salah lu, tahu lah, nah. Nyo dak ciek tu, salah kan. Nyo lah gadang dak paso, jan salah lu, salah dak ciek gadang, salah. Akal tu, lah. Nah, kau dah mau dalam hadis ni. Jadi, ari kan rayo tu, jadi basorak. Ado je sorak, ah, di rayo patang kan, tidak. Rupo Allah Ta'ala mangampuni doso umat Nabi Muhammad kito ko. Kamari tu doso lah diampuni salah. Jadi, rajo sorak ado di ko supayo tibonyo buah, tabuah, tibo nak buah jo, manyebar laliak je. Manyebar laliak, pangaruhilah nan ripek liliak ko tibo di awak. Pangaruhilah sado liak. Nan salamo ko nan kusuik-kusuik tamuan, kusuik pakusuik lah sado liak. Kompori sado liak. Buek urang ka sakik-sakik ati, bayi-bayi balangki lah. Dek gara-gara rayo sajo kadang-kadang kan, aku ka kayo tu yo, nak ko bali jajan. Ado gara-gara itu. Dak ado kan masalah, dak ado lah. Iyo, urang panjang tu, pitih ko banyak, ka ade ka, ah. Pari paneh, cakap kau. Berang lah, eh. Berang lah sih, ya. Dak ado kan masalah, sabana. Aku karajo nah. Jadi, mungkin domini-domini itu, nah, ya dah, mungkin, ya, mungkin. Karena ada satu kemungkinan. Di antaro baliau-baliau domini itu, ado kini kan masih di Alaqatus Sauda, Pak. Jadi, kadang-kadang, ini tetap je rujukannyo kaji-kaji guru awak, supayo diparasian sampai ka ilmu, ka lemak, ka tadi ilmu tu kan samo jadi, ya, ya nah. Kadang lai kaji, kadang lai Tapi, ndak langsuang wak bao deh, langsuang ndak bao deh. Samo jo tangah tadi, nyo pas kaji nyo agak rundak, nyo agak ruku tadi deh, ya nah. Lenju nan nyo lawan inang kan tadi tu. Ndak sekedar teori sajo, rundak nyo inang lenju tu jadi. Ilang baribu, baribu kan, dia kan terima tadi kan. Ambo ka rumah tu baribu dua tadi. Jadi ndak dalam artian anu lah. Buruan. Lenju baribu. Wah. Ya, karena ada leno, ya, kan? Sanang. Sakadar awak danga sajo, tapi ndak awak langsuang awak praktek dah. Tu jadi kaji dek guru awak sudah tu taruih, ya, nah. Masalah solat, masalah ibadah, kemudian masalah iri dengki dak boleh, masalah sombong takabur dak boleh, masalah lupo dak boleh. Indak je dah, nah. Lah sudah tu, alhamdulillah, kito mandapekkan siraman berharga lo dari guru kito, dari Pondok Pesantren Nurul Yakin Jabal Fil. Nah, tu iyo bana lah lo sabuik, ya nah. Tapi kadang-kadang sekadar awak danga sajo, ndak ado dalam awak pikiran awak untuk praktekkan dalam kehidupan, akhirnyo ndak ado. Panyabab itu di antaro apo yo? Ado bilih nyo siko ah. Ado bilih deh, danga, salah danga. Danga lah, danga lah sajo lah. Itu salah danga lah. Ah, sudah-sudah ampun ni ceramah, akhir jadi, itu dia pikir, ada. Banyak lah yang dia pikir. Jadi, nak takana sajo lah, dia jadi ampun dia. Tapi ini sajo lah. Itu dia pikir, aku banyak pikir rayo selalu lah. Kalau pikir rayo, aduh, lah, lah. Ah, banyak. Jadi, walaupun mungkin sejenak, kito kalua dulu dengan segenap memuji Allah, istighfar, salawat sangenek. Lai amuah awak? Samo-samo. Lai dak tagantung, nah. Jadi, kekuatan zikir itu, awak rasoan dulu ilmu zikir di antaronyo lah sampai di guru awak, jan cuman sekadar mulut awak, tapi libatkan seluruh organ awak tadi itu di dalam mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah tu. Jadi mulut awak, cuman mungkin karena reaksi dari hati awak tadi ko, sumbernyo kalua ka muncuang tadanga, tapi nan kalua ka tangan dak tadanga doh. Tapi awak marasoan bahwa zikir itu keluar ke seluruh organ awak. Jadi, sadoalahnyo anggoto awak tu, zahir batin, ikut berzikir mengikuti nan di dalam. Jadi, awak akan merasakan perbedaan daripada zikir-zikir awami. Katiko istighfar tu taraso dek awak, runtuah doso awak nan ado deh. Nah, memang taraso dek tu hakikat-hakikatnyo samo jo urang balimau-balimau gitu kan. Urang balimau kan zahirnyo jo balimau, tapi hakikatnyo seluruh karatan nan ado, adat limau mailangan karek, pai balimau, ya kan? Mintak ka buya, ka guru, nah, tawa limau, tawa ni sabananyo tu manjadi masalah lah sabananyo. Tawa-tawa ni sih, doa lah. Kok ndak katawa, doa. Jadi, dari awak kan doa ni tawa, no. Lalu tawa, guys. Gak lain lah, padahal samo sajo kan. Samo sajo, cuma dari bahaso ya. Ya, lalu tawa. Tawa paluang aja. Kak nang kan ado urang gitu. Ado urang gitu. Kak nang tawa paluang aja. Tawa ni sabananyo doa. Jadi, babeda-beda bahaso tadi tu, jan jadi anu dek awak, jan jadi masalah sidik-sidik dek awak. Jadi, dek ibu bapak para jamaah, istighfar samo jo takah tu lo. Katiko mangucapkan kalimat istighfar, zahirnyo mungkin tadanga, tapi di antaro hakikatnyo taraso dek awak, ampunan Allah tadi tu seakan-akan nur maghfirah, ya kan? Ampunan Allah tadi tu, maghfirah Allah tadi tu masuak, kemudian kalua nan dak elok nan ado di ati waktu sado. Nan tinggi tu nilai adolah raso cinto, raso rindu ka Nabi tu. Ndak ado ge masalah, tapi raso taragak jo Nabi tu ado, pasti masuak sarugo. Karena dalam hadis ni cuma kan, "Man ahabbani." Walaupun ada awal hadis, tapi "Man ahabbani, man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani, wa man ahabbani." Sia nan cinto ka Nabi. Cinto tu kan bukan kato-kato. Ndak kato-kato, kalau sallallahu alaihi wasallam tu kan kato-kato tu. Tapi raso tu ah. Nah, masalah sia bana Nabi Muhammad tu kita sudah bahas dalam pertemuan sabalumnyo. Jadi, kini kito manumbuahan raso tacinto ka Nabi. Kalau basalawat, apolai basalawat, raso tu se iyo bana ado, pasti masuak sarugo. Cuman kan masih dalam tando tanyo. Kalau dalam hadis beliau kan, akan mandapatkan manih iman tu awak. Yang partamo bana, ayyakunallah wa rasul, ayyakunallah, bahwa ado oleh Allah, betul lah, betul, ya. Kadang-kadang baris tu paralu, Pak. Ayyakunallahu, dibaco doh, ayyakunallah, dibaco doh, pangaruah dia. Jadi kecil dah pangaruah. Nah, tu mah kuat kalau dapek pimpinan pondok, wah, ayo, mau jalan-jalan. Jadi hadisnya ayyakunallah, bahwa ado oleh Allah, berarti ayyakunallahu, ya kan? Ayyakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Awak ka maraso lamak jadi urang baiman, ya. Partamo bana, bahwa dia jadikan Allah dan Rasul cinta pertamanya. Dia lebih mencintai Allah dan Rasul ketimbang yang lain. Atau, sabana barek nah, kaji tu. Ndak dia mau diisi ae nah. Cinto awak kapado Allah, kapado Nabi daripado ka bini dah. Ka, ba kiro-kiro ka dia. Kok pi batanyo bana, rasio jo nan batin, paham tanyo ka ilmu awak dulu yo dah. Lai ka mungkin deh. Kalau lah takah tu awak, ha? Yo lamak jadi urang bariman kan? Lamak bana jadi urang bariman kan? Sayang awak kapado Nabi dari ka anak awak. Karena Nabi seperti itu, sayang ka awak. Jadi, kalau urang yo tahu bana jo Allah, jan jo Tuhan dulu. Urang yo tahu jo Nabi Muhammad, pasti Nabi Muhammad tu sayang ka Nabi tu daripado ka nan lain. Makonyo, raso tu awak tumbuah kembangkan, awak ndak sampaian kaji-kaji yang sebelumnyo, tapi kito manumbuah kembangkan raso cinto, seraya kita bersalawat ka Nabi tu. Ibu bapak jamaah, kini masih dalam situasi rayo. Masalah ka Singkarak, ka Janaki atau indak, tu sabana ndak do masuak ka rayo doh. Sacaro agamo Islam. Ka rayo, ka indak, ya kan? Tu ndak do masuak ka bab rayo sacaro agamo. Jadi, jan bubuah ati, kok ndak do pitih, kok pai ka Bukittinggi, pai ka Janaki, pai ka sabalah, kok anu kan gitu. Urang itu yang jauah. Jauah telepon kau tu, "Oh, Janaki tu di mana?" Wah, awak marah tu, sini, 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 sini. Tanyo urang lah pernah ko gitu. Alun kan? Baa alun? Caliak. Nan ka dicaliak kini, ya. Ha? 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 Paliang nan ka awak caliak jadi pot tampek mandi. Ha? Buai. Buai nan ka dicaliak. Buai. Honda. Kalau dek tadi, sama-sama zaman dulu maju, tibo so Honda ciek tu badulu ka bela caliak. Honda lalu, iyo kan? Buliah oto lalu. Urang ka sawah, "Oi, kalua lalu tu, oto lalu ah, kalua lalu." Urang ka sawah, kalua caliak oto dia lalu. Kini, di rumah awak se abih sado dawa, ah, ado caliak. Ya kan? Den lah pernah mancaliak wahananyo lah, tapi di HP sajo. Ah, bana nan ado di Janaki kan. Ah, ya kan? Kan ado sado ado. Indak kin lah, ko den nak pai manggeha lah kin. Tu ka mangan, tu apai lah. Pion tontong lai nak mati se sabananyo dah. Yo kalau mati urang dalam buku dunia, ndak ado lah, ndak ado, kan ndak lah lah. Kan awak dalam buku dunia, ndak buka sinan tu ado dalil, fanzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin. Fanzuru kaifa kana tu, kaifa kana aqibatu. Ha? Ada salah? Ah, ya. Ah, dalam Al-Quran itu ado jalan-jalan lah di bumi kan, caliak-caliak lah, ah, nan tajadi di urang-urang nan paduto, ah, nan tajadi di urang-urang kapia, caliak-caliak. Ado itu, bukan kan caliak-caliak gini tu. Tapi salah kan tibo di rumah iko. Pai caliak kata. Indak, untuang lah dak pai ko nah. Batu deh. Anak si anu, eh. Nampak. Tapi anak si anu, kan. Aduh, siapa nak? Cubolah kalua-kalua, ado ka carito. Nyo mangko tarabik ni kan dek kalua-kalua ni. Dek mano anok sajo di Padang, di masajik di Garinda. Anok sajo. Sanang apo anak ni? Lah pai dia jalan-jalan kalua, nak maliek rancak angko yo nak. Kawan-kawan tu maliek rancak sajo. Tu jujur sajo. Jadi lah baliak lah, dia liek lah ka manok lah di sumbayang tu, dia kenal. Aku lah pangaruah kok jalan-jalan cocok kalua. Tapi gak tidak, awak tak takatu dah nah. Jadi, mako kok acok-acok kalua kan, pangaruah tu yo nak dipilih ni, uweh-uweh awak tu lah. Bapak jamaah, nuansa awak Lebaran, laisa aib liman labisal jadid. Nan rayo deh bukanlah mamakai serba baru, tapi takwa awak nan batambah. Nah, tadi siang kami dengan guru-guru awak, kami mangaji takwa. Nah, takwa ni sabananyo patuah. Patuah ka Tuhan tu. Tanyo se awak dulu dak, ambo batanyo, tapi ndak paralu jawek dah. Model pertanyaan tu model ko. Awak ka, manuruik awak, lai lah patuah ka Tuhan ka? Ndak paralu jawek dulu. Jadi ndak jawek dah, bahaya nah. Kan abih jawabnyo. Nan awak ka lai urang patuah ka Tuhan ka indak, kok indak pasti masuk narako, sayo pasti sajo. Awak kan sumbayang, yo lai sumbayang lah. Yo nah. Sumbayang, lai sumbayang, poso, lai poso. Ah, nan nyo karajo dek urang nan umum-umum, ah, tu lai awak karajo. Tapi awak kan batanyo kadang-kadang ka diri awak, "Apakah saya ini sudah termasuk hamba yang patuh kepada Engkau, ya Allah?" Kok indak lai, Bapak, ndak ado gai harapan awak untuak surugo gai. Surugo narako, cito, biru-biru surugo narako. Kok mati ande kini kan, beko masuak kini, beko masuak kini. Kini mati, beko masuak kini. Lah gaek mah. Lah 40, 50, lah 60, mah patang kawan barang di mana? 30. 30 tuangku lah. Awak lah tuangku, kan umua lah gaek. Iyo kan? Ndak ado saraba sakik kan? Makonyo, sakik itu bukan syarat ajal. Bukan syarat ajal. Samo tu, tu, di bawah tu. Samo jo ku Ustazah awak. Kau tahu dia tanya. 30 malah kato angku. Kawan guru kami urang ini kan. Ndak sakik, rupo sakik ni ndak syarat ajal lah. Gaek ndak syarat ajal lah. Tuangku lah lai, mudo lah lai. Kuek ndak lah sakik dah. Jadi, pulang main-main kawan, pulang main-main jo kawan. Saya segeh-segeh bana. Awak kan ado sakik-sakik kan? Segeh-segeh mudo maningga, awak lah gaek-gaek lah sakik-sakik lah. Bagi keluar, itu lah kiro-kiro, itu lah. Tapi kalimat doktrin seperti itu nyo masuak dalam diri lah. Lupo sajo awak. Ndak takana se kalimat-kalimat, kalimat nan takaik tu, ya. Iko urang mudo, lah sakik-sakik, ya lah. Lalu, awak langkek sakik sapanjang se. Ndak ado nan elok, cik Allah. Sakik, ya lah. Ah, sakik ka, sakik se sado. Ndak ado nan elok, lah. Jadi, Bapak jangan. Jadi, nan rayo deh, indak serba baru deh lah. Oh, kok takah itu, ya lah, indak bisa. Urang buruak sajo, indak takah itu deh. Memang ado lah anjurannyo awak ka di rayo deh, tapi bukan itu hakikat rayo. Tapi nan sabana rayo deh, iyo maningkat patuah awak ka Tuhan, ya, patuah. Contoh, tadi siang ngaji tu, ado urang kan disuruah, yo pai nyo, tapi indak patuah kan. Bali dulu kan saya kecek kan awak. Oh, panjang tu. Minggu lain pai. Pagagehnyo. Iyo nyo karajo, tapi indak raditu billahi rabba. Indak tu sanang ati. Kalau dalam istilah ibadah awak, indak ikhlas. Indak ikhlas lah. Padonyo sumayang disuruah tu kudrat, kudrat siapo lah? Mau disuruah baibadah ko tu, marasoan bahwa nan ado di awak tu sifatnyo sado. Supayo sadar awak, tagak, rukuak, sujud awak tadi tu, marasoan sifat tu. Kok tiok-tiok ari ko kadang-kadang dek bini ndak taraso doh awak jalan-jalan ko, raso kudrat Tuhan, oke. Ndak taraso doh, dek bini ko yo santiang lah. Padahal ndak santiang bini ko ndak itu, ada. Lah sanang awak di surga ni, sudah ada setiap hari itu, malah lima awak di surga. Nah, iyo. Tu kemana ni? Kak, ya. Kak, ya, nak. Jadi, Bapak para jamaah yang dirahmati Allah, atu guno baibadah. Maraso, ya nah, awak tagak, awak duduak, awak rukuak, awak berkalam, ya nah, maraso itu dia sifat Allah tu ah. Jadi, minimalnyo, salamo awak solat, salamo sumbayang, caro awaknyo, salamo awak sumbayang tu taraso dek awak. Ah, baitulah dawam, satiok malangkah indaknyo solat awak di dalam, yang di wakatu dia, yang solat abadi, solat dawam, solat keka, keka, curah. Malangkah awak taraso je dek awak, awak ko dilangkah mangko malangkah, diayun mangko maayun, dipacaliak mangko mancaliak, dipadanga mangko mandanga. Mangalo awak marunguak-runguak. Artinyo, kalau tibo di anak disuruah mambali apo-apo, runguak-runguaknyo, dak karu sakalian. Maksudnyo, yo nyo karajo, yo. Capek nyo karajo. Pabili tu bagageh se, tapi nyo karu sakalian. Nah, samo takah tu. Awak baibadah, tadi ibadah-ibadah yang sampai ni guru awak, aqimus shalah, solat, ya dah, puaso awak, sagalo macam ibadah nan awak karajo lah namo. Kalau indak ka ikhlas, indak ka jo sanang ati, maraso baben dek awaknyo, indak paralu ge tu awak sumbayang kan? Paralu ge? Ah, paralu ge. Alah guno sumbayang awak, colah ge kiro dah. Ndak ado ge guno dek Tuhan kan. Awak basadakah kan, dek tu ndak ado ge guno Tuhan tu kan. Diagiahnyo awak mimma razaqnahum yunfiqun, diagiahnyo awak. Ah, kemudian awak maraso maakui bahwa nan harato awak tu ndak punyo awak deh. Makonyo kecek Tuhan, nan dititip diagiah sabagian, makonyo lamak sabagian ndak punyo awak deh. Tapi kok punyo awak, raso dek awak yo, basadakah juo piliah dek awak. Kok mati lah lampu, sadang katidiang bajaleh, ndak basadakah ke awak. Iyo dah. Kok nyampang beko. Malang tarapek bulan, mujua tarapek, nan kecewa, tigo nol, kiro limo nol. Ndak ka jadi, ka jadi, ka jadi, ndak ka jadi, kiro begitu. Karena sila-sila kan ada sangajo tu, kita ingin cek-cek kawan, cek baru. Dalam peso tu kita yang. Kita ada jadi siap, ada lekak dari halaman, kita ada marah karena kau lah detik-detik terakhir. Detik terakhir. Jadi, tadi awak, dia buka saja pintu tu, nah. Ambo bagarah aja, dia tu. Dia tak kawan orang lain. Jadi, Bapak jamaah, patuah, ikhlas, ikhlas wak manjalen. Kalau indak ka barek raso dek awak sabananyo ndak, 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 ndak. Barek raso dek awak, yo. Oh, lah sumbayang angka. Eh, iyo, eh. Kan, kan, tuan lah, lu. Taruih sajo kajo, ndak, ndak, ndak. Taruih sajo kajo, yo, ndak. Ndak paralu ka tuan sumbayang, kan. Nah, dalam awak kan lah tahu a nan diwajiban. Awak Islam kecek awak mah, lah tahu awak a nan diwajiban dek Tuhan, a nan ndak buliah dek Tuhan. Oh, ndak buliah dek Tuhan tu, ndak paralu dek Tuhan. Kalau, oh, ndak buliah, kini kecek Tuhan, ndak karajo dek rugi tu ndak. Oh, ndak karajo je lah. Cuman resiko, awak kan dulu ndak di tubuah dah. Masuak ka tubuah, sudah tu kalua lo dari tubuah ko baliak. Tangguang salah dek awak risiko. Tuhan tu pangasiah panyayang, nan elok untuak awak nyo dia tahu. Tapi kalau awak ndak katuju dek awak doh, narako lah nyo sadio dek Tuhan. Lah ado ndak ka pado, ndak ka babuek-buek, lah ado narako dek kini nak. Kok nak masuak kini awak, yo Tuhan je punyo. Tibo di oto kan Tuhan je narimo upahnyo, Tuhan ka Tuhan je setornyo narako, urang narako. Kok tibo di oto, oto ko Tuhan punyo, oto ko inyo je punyo. Kama awak ka masuak lah, nan ko situ je nyo. Ndak ado ka rugi kan. Panuah di narako, Tuhan je lah bajanji lah ka narako, iyo ka nyo panuah aje. Tapi untuang ndak tasabuik dalam Quran, ndak ado urang repen kan, ndak ado tasabuik dalam Al-Quran. Untuang, iyo lai ndak ado surang Allah je. Patang-patang ko ado nan lah di ateh sialia-sialia tangguang kaki awak ka jurang narako deh. Apolah hikmah rayo kini di antaro, itulah kito suruikan nan tadorong-tadorong tu baliak, Bapak jamaah, patuah ka Tuhan, ikhlas-ikhlas. Patuah ka Tuhan. Jadi, awak mamadek ka diri, dibana ka diri awak. Kadang tapi maleh awak, kecek ka diri, "Ampun, dah, dah, anti, dah paralu dah, ya." Betul tak? Kan tu sajo diri awak. Ah, itu lah kan, kan. Kecek kapado murid Tuhan, kan, awak mamberang diri awak. Awak mamberang. Kadang-kadang, ndak ungku, ndak sehat-sehat, ungku tu status sosial sajo, kan. Ndak ungku, ndak sehat, tibo sa maleh, deh. Tibo maleh, wakatu masuak, ya, nah. Ah, tapi sa maleh, deh. Kuah, tek lelah, tek lelah, coy, nah. Kadang ndak ado paralu, ndak ado paralu, dah. Ndak ado paralu, paralu, dah, nah. Ah, awak samo-samo maingek awak, bapak jamaah, kecek ka diri awak je. Kalau maleh, jan indak ka sumbayang lah. Ndak paralu ka tu, sunnah ko, bagai lah. Ndak bagai lah, kata. Nah, jadi awak kini kan lah tahu, ma kewajiban awak, ma nan dilarang. Itu takwa. Kemudian, tadi di antaro poin penting yang ingin awak cetus dan terapkan bakumpua-kumpua ko, tasabuik dek guru adalah manjalin ukhuwah, silaturahmi, ya nah, silaturahmi. Jadi tantu takitunyo kalau silaturahmi, kok ado taraso di awak sangkutan hati ko nan indak elok jo nan lain, yo rila maohan salah. Maohan. Kalau ado jo di dalam ko manyangkut dia, ndak namuah dibaok ka makrifat ko, ndak namuah. Ndak cari cubo sajo. Jadi kadang dia batanya, "Wah, ngaji, lai ngaji tasawuf jo guru awak, mau beda jo guru awak, segala macam." Tapi solat awak payah bana. Tu dek sangkut dia nak, dek, iyo mana mau lupo, dia tak kayak tu, salah taruh. Tak kayak tu, salah taruh. Kok iyo, kok ndak, kalau mati, ndak hilang, tak kayak tu, salah. Ya dah. Tapi kalau awak iyo sabana ingin bermakrifat tu lazat raso, lamak raso, ya dah. Ilangan katarak mato pamandang Allah. Ado hati awak, ado katarak-katarak di hati, kok zahirnyo tu mah, yo duduak di basuah ado awak. Masalah solat yang disampaikan di guru tu zahirnyo tu yo, di basuah zahirnyo, yo, iyo, yo, tapi nan batin, nan abih dari aia cirik matonyo tu, ado lo mato ko cirik nan ndak mau abih dari aia. Ado karanjang di mato ko kan? Ado sabuik dak karanjang di mato urang? Ado sabuik dak? Ndak talok dari aia. Ha? Ndak tasabuik dalam mato karanjang, mano sinan? Ha? Tasabuik dak? Ado kuali di talingo, itu ndak ilang dari aia kan? Lalu tarang lah. Talingo kuali. Ndak ilang, kan, ya? Anda iduang balang sabagai. Iyo. Lai katuju urang lai. Iyo, dah. Atau ndak ilang dari aia kan? Jadi, Bapak para jamaah, kalau nan di dalam ko, nan kanai, ah, itulah banyak istighfar, banyak berzikir untuk mangaluan panyakik nan di dalam dia. Nyo memang ndak murah, mangecek sajo ndak murah. Ah, ku ndak diikuti tibo dan dia, ya kan? Cubolah diikuti, sakik, tidak sakik, mana aja, ya, ya, sakik, tidak aja. Bapak jamaah, kalau ado jo panyakik tu lah, ya, namonyo urang salah, urang sakik ndak samo jo urang cegak. Ndak picayo awak, eh? Takah awak ko urang sakik, urang cegak. Ko urang sehat sadonyo. Urang sakik, kekuatannyo ndak samo jo urang sehat. Kekuatannyo. Hati nan ado sakik, ndak samo jo hati nan sehat. Dan hati awak tadi tu kalau sakik, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Nan ka salamat hanyalah orang yang hatinyo salamat dari nan indak elok. Jadi, rayo kini ko, yo, barasiah hati, free, ha? Lapeh sasado dah. Mau nak lapeh sasado, nak gitu, dan tantu ado lo pila-pila. Ndak ado masalah, baik tu. Ndak ka salasai ka awak. Oh, Allah itu dalam surah Furqan, "Lahu mulkus samawa-," Mu kalau dakek pimpinan pondok ko, mambaco baris tu, ada dia. "Lahu mulkus samawati wal ard," ya dah? "Walam yattakhiz walada, walam yakul lahu syarikun fil mulk." "Wa khalaqa kulla syai' fa qaddarahu taqdira." Tuhan nan punyo sadoalahnyo, Tuhan nan mantakadia, jo takadia. Baa takadia-takadia di sana. Oh, si anu tu Tuhan mantakadia buruak muncuang. Oh, si anu tu jo takadia dek Tuhan, yo tajam-tajam sajo kecek. Oh, tuangku tu nyo takadian, ko dari kasa lah. Tu Tuhan nan takadian, kalau paham jo ayat, ya, tak ada masalah. Kalau ndak sukuak tu manantang takadian Tuhan namonyo. Ya dah. Berarti kasa nan boleh sukuak yo, Pak. Aku lai ndak manantang takadian. Buat jamaah, ambo secara pribadi dan keluarga, bak kecek Buya awak tadi, yo dah. Ah, yo sawal cari ko, salah ndak salah. Urang kan ka mau sado. Yo takai ko sado, Pak, dalam peh. Yo, leh. Jadi, apo je lah, disampaikan kalimat-kalimat baik dalam bulan Syawal ko, ambo secara pribadi dan keluarga minta maaf lahir batin kapado ibu bapak, kaum muslimin dan muslimat, baiak nan hadir ataupun perwakilan daripado yang tidak hadir, lahir batin lai kito maafan. Samo-samo. Jadi, sebelumnyo ambo pribadi dan juo guru-guru awak tadi juo lah manyampaikan pesan-pesan yang sama. Tentu telah terlebih dulu mamaafkan. Kalau ungku ko urang salah ini maaf, kalau ungku ndak maaf urang, ungku bala namo dia. Urang kecek maaf taruih. Nyo, berang sajo urang tu nak mungkin, ya, nah. Ndak mungkin. Ndak ado, insyaallah. Bapak jamaah, barangkali untuk sekedar oleh-oleh atau THR Lebaran, itu barangkali yang bisa ambo sampaikan. Terima kasih, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.